Please subscribe, like, comment, share and ring the bell. Bersyukur untuk kesetiaan. Kami nyatakan hak kami hari ini ada sebagai kami ada semua karena kemurahan Tuhan. Amen. Karena kasih-Mu atas kami Tuhan. Amen. Terima kasih Bapa untuk segala yang Kau berikan. Mungkin baik bagi kami atau buruk bagi kami. Sebab kami percaya bahwa Engkau bekerja di dalam segala hal untuk mendatangkan kebaikan buat setiap kami. Amen. Yang mengasihi Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa, ajar kami untuk terus-menerus melekat dan mendekat kepada Engkau Tuhan. Yes. Terima kasih Bapa, terima kasih. Haleluya. Kami sembah Engkau Tuhan. I love you Lord. Oh your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until in my head, I will sing of the goodness of God. I love you Lord, I love you Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Thank you, Jesus. I love your voice. You have led me through the fire. In darkest night, you are close like no other. I've known you as a father. A friend, and I believe in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so every breath that I am able, I will see the goodness of bagimu. Amin. Hidupku di dalam tanganmu, sejak menerimanya sampai ku terlalu. Amin. Ku nyanyi kebaikanmu Tuhan, sepanjang hidupku kau setia. Sepanjang hidupku kau setia, sepanjang hidupku kau sangat baik. Nafasku memuliakanmu, ku nyanyi kebaikanmu Tuhan. Sepanjang hidupku kau setia. Amin. Sepanjang hidupku kau sangat baik. Nafasku memuliakanmu, ku nyanyi kebaikanmu Tuhan. Kebaikanmu Tuhan berkati hidupku, kebaikanmu Tuhan sertai langkahku. Aku berserah dalam menyembah, hidupku bagimu. Kebaikanmu Tuhan berkati hidupku, kebaikanmu Tuhan berkati hidupku. Nyatakan kebaikanmu Tuhan sertai langkahku. Aku berserah datang menyembah, hidupku bagimu. Berkati, sekali lagi nyatakan kebaikanmu Tuhan, kebaikanmu Tuhan berkati hidupku. Kebaikanmu Tuhan sertai langkahku. Aku berserah datang menyembah, hidupku bagimu. Kebaikanmu Tuhan berkati hidupku. Sepanjang hidupku kau setia, sepanjang hidupku kau sangat. Nafasku memuliakan, ku nyanyi kebaikanmu Tuhan. Oh my life, you have been faithful. Oh my life, you have been faithful. Oh my life, you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will see the goodness of God. Sepanjang hidupku kau setia. sepanjang hidupku Kau setia. Terima kasih Bapa. Sepanjang hidupku Kau sangat baik. Nafasku memuliakan-Mu. Bahkan kasih-Mu selalu baru setiap pagi buat kami Tuhan. Hari demi hari kami lalui bersama Tuhan. Amin Yesus. Terima kasih Yesus. Terima kasih untuk kasih-Mu yang begitu manis, yang begitu indah bagi kami. Amin. Tuhan yang menyediakan, gembalaku yang baik. Aku mulia, besar anugerah-Mu. Oh Tuhan, terima kasih. Saatnya anugerah-Mu tiba bagiku. Kau lapiskan kehidupan bagiku. Kau pulihkan dan limpahiku dengan anugerah-Mu. Semua hanya bagi kemuliaan-Mu. Katakan saatnya anugerah-Mu. Saatnya anugerah-Mu tiba bagiku. Kaulah pusat kehidupan bagiku. Kau pulihkan dan limpahkan dengan anugerah dan kebaikan-Mu. Terima kasih Yesus. Semua hanya bagi kemuliaan-Mu. Kaulah Jehovah Jireh, Kaulah Jehovah Ra'ah, Tuhan yang menyediakan, gembalaku yang baik. Aku mulia, besar anugerah-Mu. Tuhan yang menyediakan, gembalaku yang baik. Aku mulia, besar anugerah-Mu. Katakan Kaulah Jehovah, Kaulah Jehovah Jireh, Kaulah Jehovah Ra'ah, Kaulah Jehovah Ra'ah. Gembalaku yang baik. Aku mulia, besar anugerah-Mu. Kaulah Jehovah Jireh, Kaulah Jehovah Ra'ah. Kau yang menyediakan, Tuhan yang menyediakan, gembalaku yang baik. Aku mulia, besar anugerah-Mu. Sekali lagi dengan segenap hatimu katakan, Kaulah Jehovah Jireh, Kaulah Jehovah Ra'ah, Tuhan yang menyediakan, gembalaku yang baik. Aku mulia, besar anugerah-Mu. Kaulah Jehovah Jireh, Jehovah Ra'ah. Amin. Tuhan yang menyediakan, gembalaku yang baik. Aku mulia, besar anugerah-Mu. Katakan Tuhan yang menyediakan, Tuhan yang menyediakan, gembalaku yang baik. Besar anugerah-Mu. berlimpah kasih-Mu, semakin hari semakin hari semakin bertambah, sungguh Kau besar Tuhan. Sekali lagi katakan, besar anugerah-Mu, besar anugerah-Mu, amin. Berlimpah kasih-Mu, semakin hari semakin bertambah, besar berdiri di tempat kudus-Mu Bapa, semua karena anugerah-Mu yang telah selamatkanku. Ku hidup dalam segala kelimpahan, ku layak untuk melayani Tuhan. Semua karena anugerah-Mu tercurah bagiku, besar semakin hari semakin bertambah, sungguh Kau besar anugerah-Mu, katakan Engkau besar, besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu, semakin hari semakin bertambah, besar anugerah-Mu, besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu, semakin hari semakin bertambah, besar anugerah-Mu, semakin hari semakin bertambah, semakin hari semakin bertambah, besar anugerah-Mu, semakin hari semakin bertambah, besar anugerah-Mu. Sungguh Kau besar, besar. sungguh besar dan ajaib perbuatan atas kehidupan kami. Kau sungguh indah tiada taranya Tuhan. Kau sungguh menakjubkan, sungguh ajaib. Hikmatmu sungguh tiada terselami. Kasihmu dalam tak terduga. Kau sungguh indah tiada taranya Tuhan. Yang termulia, yang berkuasa. Thank you, Jesus. Kami perlukan keajaibanmu. Kami butuhkan sentuhan tanganmu. Kami tak dapat jalan sendiri, kami perlu Kau Tuhan. Nyatakan kami perlu. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri, kami perlu Kau Tuhan. Kami perlu Kau Tuhan untuk sejalan hidup kami. Kemanakah kami mencari kasih sejati? Kemanakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kemanakah kami mencari kasih sejati? Kemanakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Keajaiban-Mu, kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri, kami perlu Kau Tuhan. Keajaiban-Mu, kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri, kami perlu Kau Tuhan. Tetap kami perlu Kau. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri, kami perlukan Tuhan. keajaiban-Mu kami butuhkan sentuhan tangan-Mu, kami tak dapat jalan sendiri, kami perlu Kau Tuhan, kami perlu Kau. Kami perlu Kau Tuhan, kami perlu Kau Tuhan. Yesus, kami perlu Kau di setiap waktu. Terima kasih Yesus untuk kesetiaan-Mu. Engkau ada di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan sendiri, kekuatan di jiwaku adalah bersama-Mu. Tak pernah ragukan kasih-Mu, bersama-Mu Bapa, ku lewati semua. Teguhkan hatiku, Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar berlimpah bagiku. Selalu ada bagi kami di setiap musim kehidupan kami. Terima kasih Bapa yang setia. Mari nyatakan, Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Untuk kesetiaan-Mu, Engkau selalu ada bersama kami di setiap musim kehidupan kami. Di saat kami bahagia, di saat kami sedih, di saat kami bimbang, di dalam kebingungan kami, Engkau selalu ada bagi kami. Tuntun sertai langkah kami ya Roh Kudus dalam setiap hari kehidupan kami. Pegang tangan kami Roh Kudus setiap hari. Akan kami berjalan di dalam tuntunan-Mu, hidup di dalam jalan kebenaran firman-Mu. Bila kehidupan kami memuliakan Tuhan. Terima kasih Bapa. Renungan hari ini berseru kepada Tuhan. Mazmur 18 ayat 7. Ketika aku di dalam kesesakan, aku berseru kepada Tuhan. Kepada Allahku aku berteriak minta tolong. Ia mendengar suaraku dari bait-Nya. Teriakku minta tolong kepadanya sampai ke telinganya. Ketika Yusuf dan Yakub masih hidup, orang Israel hidup diberkati di Mesir. Mereka ditempatkan di tanah terbaik di saat dunia sedang mengalami kelaparan hebat. Tetapi masa bulan madu itu harus berlalu, dan setelah sekian lama waktu lamanya, akhirnya muncullah Raja Mesir yang baru, yang tidak mengindahkan jasa Yusuf, serta menganggap orang Israel yang ada di negeri mereka, dan menganggap mereka sebagai ancaman. Awalnya bangsa Israel diterima dan diperlakukan dengan baik. Tetapi lama-kelamaan sikap orang Mesir semakin berubah dan mulai menindas bangsa Israel. Akhirnya bahkan era perbudakan orang Israel oleh bangsa Mesir pun dimulai. Selama ratusan tahun orang Israel ditindas, ditekan, dituntun, dan diintimidasi. Itulah sebabnya bangsa Israel berseru-seru kepada Tuhan. Ketika orang Israel ini berseru-seru, maka Tuhan mendengar. Ketika mereka berseru-seru, maka Tuhan mengingat perjanjiannya. Tuhan melihat keadaan mereka dan Tuhan memperhatikan mereka. Inilah kuasa berseru-seru kepada Tuhan. Banyak orang Kristen yang tidak mengalami jawaban doa karena mereka belum belajar berseru-seru kepada Tuhan. Itulah sebabnya hari ini mari kita belajar untuk berseru-seru kepada Tuhan. Ingatlah bahwa berseru berbeda dengan sekedar berbicara atau asal berdoa. Berseru adalah jenis doa yang kita naikkan dengan segenap hati, segenap jiwa, segenap kekuatan. Berseru melibatkan seluruh luapan hati kita. Keinginan yang berkobar-kobar dan tekad bulat untuk berjuang sampai mendapat. Percayalah bahwa seruan kita di hadapan Tuhan akan menggerakkan tangan Tuhan untuk menolong dan memulihkan hidup kita. Mari kita berdoa. Bapa di surga, kami bersyukur sebab Engkau Bapa yang baik. Amin. Engkau Bapa yang selalu mendengarkan setiap seruan doa kami. Ajar kami Tuhan untuk berdoa dengan segenap hati kami. Bukan hanya sekedar kata-kata, tapi dengan luapan hati kami, jiwa kami yang sungguh-sungguh untuk mencari wajah-Mu. Kami percaya Tuhan bahwa pertolongan kami berasal daripada Tuhan. Ajar kami Tuhan untuk tidak bersandar kepada pengertian kami sendiri, tetapi melibatkan Tuhan, mempercayakan Tuhan, kehidupan kami kepada Engkau Tuhan. Yang percaya Bapa, pertolongan-Mu atas kami tidak pernah terlambat. Saat ini kami membawa doa-doa kami Tuhan. Bagi anak-anak-Mu yang memerlukan kesembuhan dalam tubuh jasmani mereka, dalam jiwa mereka, dalam pergumulan jual beli, dalam keluarga, di dalam keuangan, di dalam studi mereka, pekerjaan mereka, baik mereka yang merindukan kelepasan Tuhan. Kami percaya Tuhan, kami bawa saat ini, kami bawa syukur kami atas kesembuhan yang telah Kau berikan bagi anak-anak-Mu yang sedang mengalami sakit penyakit. Apapun di dalam setiap tubuh jasmani mereka, kami katakan sembuh di dalam nama Yesus. Setiap anggota tubuhnya kembali normal di dalam nama Yesus. Setiap pergumulan jual beli Tuhan, Kau yang tolong setiap anak-anak-Mu yang membutuhkan untuk menjual setiap aset ataupun yang dimilikinya Tuhan. Biarlah Kau yang mengirimkan setiap pembeli-pembeli yang ada. Ajar kami Tuhan bahwa waktu-Mu yang terbaik, dan juga berikan kami hikmat untuk mengelola keuangan yang Kau percayakan buat kami. Dan juga bagi anak-anak-Mu yang berdoa untuk keluarga yang untuk dipulihkan, akan memiliki keturunan, bagi pasangan hidup, untuk pemulihan di dalam keluarga. Kami percaya di dalam nama Yesus, kuasa-Mu Tuhan, kasih-Mu bekerja, damai sejahtera Allah melingkupi yang segala, dalam segala akan melingkupi setiap keluarga-keluarga ada. Kau yang Kau memberikan keredaman, kesabaran bagi setiap keluarga-keluarga yang ada. Percaya Tuhan, Kau yang sanggup melakukan terobosan dan jalan keluar yang bagi keluarga yang membutuhkan. Bagi yang keuangan Tuhan, baik mereka yang sedang berkekurangan dalam keuangan. Tuhan, kami percaya Kau adalah Allah Jehovah Jireh, Allah yang menyediakan setiap kebutuhan kami. Ajar kami Tuhan untuk tidak khawatir akan apa yang kami makan dan apa yang kami pakai. Amin. Tetapi mempercayakan hidup kami kepada Tuhan. Yes. Mempercayakan kehidupan kami. Yeah. Engkaulah pencipta kehidupan kami. Yeah. Yang sanggup, yang bertanggung jawab atas kehidupan kami Tuhan. Yeah. Kami percaya Bapa, yang percaya Engkau Allah yang sanggup melakukan lebih dari apa yang kami pikirkan dan doakan. Amin. Dan kami katakan setiap berkat-berkat yang tidak terduga dari utara, selatan, dan timur dan barat akan datang dalam kehidupan kami Tuhan. Amin. Dan kami percaya Tuhan, pertolongan Tuhan tepat pada waktunya. Amin. Diberkatilah setiap pekerjaan kami. Amin. Diberkatilah Tuhan, setiap bakaran yang baik dipadakan, digoncangkan. Amin. Dan melumpah keluar akan terjadi dalam kehidupan kami Tuhan. Amen. Dan juga untuk yang studi, Tuhan bisa menyelesaikan ujian-ujian pada semester akhir ataupun yang mereka sedang bergumul dalam sekolah mereka Tuhan. Kau yang tolong berikan hikmat Tuhan, karena kami percaya Kaulah sumber hikmat bagi setiap anak-anakmu yang sedang belajar. Amen. Dan juga yang sedang berdoa mendapatkan untuk mencari pekerjaan, Tuhan Kau yang buka jalan. Amen. Bagi setiap mereka mendapat pekerjaan, bela hikmat daripada Tuhan, dan ketekunan bagi setiap anak-anakmu yang sedang membutuhkan pekerjaan Tuhan. Saya percaya Bapa berkat-Mu melimpah, Allah yang menjaga setiap anak-anakmu yang memerlukan pekerjaan. Saya percaya Tuhan setiap kuasa-kuasa yang membutuhkan pelepasan daripada Tuhan, saya percaya dilepaskan di dalam nama Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa, terima kasih, terima kasih. Kau yang berkuasa berdaulat penuh atas hidup anak-anak-Mu Tuhan. Kami percaya Tuhan, kami percaya. Ajar kami setiap hari untuk selalu melekat kepada Tuhan. Amin. Seperti carang-carang kepada pokok anggur yang benar, yaitu Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih. Kami serahkan pribadi lepas pribadi, kami serahkan Tuhan setiap pergumulan kami. Sebab kami percaya bersama Yesus segala hal mungkin. Bersama Yesus kami akan lakukan perkara-perkara besar. Dan biar orang melihat apa yang Kau kerjakan dalam kehidupan kami. Bahwa Tuhan yang bekerja di dalam kehidupan kami. Amen. Yang memulihkan, yang menyembuhkan, Amen. Yang memberkati setiap kami. Amen. Terima kasih Bapa, terima kasih. Hanya di dalam nama-Mu Tuhan Yesus kami bersyukur. Dan kami sungguh berdoa. Haleluya. Amin. Jiwaku sungguh merindukan-Mu, hatiku haus pada-Mu, ku mau selalu tinggal di dalam-Mu, menikmati kebaikan-Mu. Jiwaku sungguh merindukan-Mu, hatiku haus pada-Mu, ku mau selalu tinggal di dalam-Mu, menikmati kebaikan-Mu. Yesus, Kau yang ku cinta, selamanya Kau ku cinta, sampai akhir nafas hidupku. Yesus, Kau kekasih jiwa. Yesus, Kau yang ku cinta, selamanya Kau ku cinta, sampai akhir nafas hidupku. Yesus, Kau kekasih jiwaku. Sungguh Kau kekasih jiwa kami Tuhan. Kami bersyukur memiliki Engkau, Allah yang begitu baik di dalam hidup kami, Allah yang selalu mengasihi kami Tuhan. Kami mau memberikan yang terbaik untuk hari berganti, tahun pun berlalu, sampai memutih rambutku. Seumur hidupku sampai ku kembali kepadamu. Katakan Yesus, Kau yang ku cinta. Yesus, Kau yang ku cinta, selamanya Kau ku cinta, sampai akhir nafas. He ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku, ya Aba Bapa. Ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu, pakailah sesuai dengan rencanamu Tuhan, pakailah sesuai dengan rencanamu.